Sithi wena wedwa simakade wehlukile. Makhona Thixo kodwa wehlukile. Yes. Osala mahanda librahando saya. Moyala baba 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 telebe saya. Moyala baba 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 saya. Ora baba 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 telebe saya. Pura baba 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 saya. Silo mayete mdala wenzuku mayete maliko adukhona mayete ndoda yepi wena fotla njengamazi uyabathwala bakho uyabahola endleleni sithi mayete Nkosi babasala mahaya sithi ngoba ayatholwa ngokusala ngokusala kuwena Nkosi uma amehlo akho ayakuphazamisa uwavale wakhala brakosaya. We are not here for entertainment. We are not here to perform, but we are here to glorify His name. We are here to exalt Him. Mosila mahando librahasaya. Kura mahande lebrekesaya. Oh, Nkosi. Ngoba mandla ngoba Obamanda ayatolwa ngobusala kuwena Nkosi ngobamanda ayatolwa ngobusala ngobusala Jesu ngiyakuthi mina ke sila baba basala ngiyakuthi no akuphela amandla akho pasale khona akuphela amandla omzimba ngiyakuthi dakuthina akuphela amandla ayaphela amandla omzimba
deserve.